Við höldum áfram í föstudagsþættinum og nú ætlum við að vinda okkur yfir í snjallkennslu því þeir eru komnir hingað til mín frá snjallkennslu.is Bergmann Guðmundsson og Hans Rúnar Snorrason verið velkomnir strákar Takk fyrir til það. Hamingju með styrkinn og viðurkenninguna sem þið fengu frá Rotary til að við tölum betur það á eftir en til að byrja með kannski við útskýrum fyrir hinum almenna árata hvað felst í snjallkennslu? Já, snjallkennsla náttúrulega bara þar sem kennsla þar sem þú notar tæknina til að hjálpa þér og auðvelda þér þar sem að þú venjulega gerir úr í bók eða blaði. Já. Við tveir eru náttúrulega mjög miklir áhugamenn sem sagt samþættingu náms og tækni og tölum mikið fyrir því að auka beri hlut sem sagt tækninar í skólastarfi. Þetta það sem krakkarnir eru með í höndunum daginn út og daginn inn og ef að skólinn ætlar að vera hvað að segja relevant eða markverður fyrir börnin þá þarf hann að mæta þeim á þeirra vettvangi og þar með lítu tæknin að spila þar stóra rullu. Auðvitað og snjallkennsla.is snýr þá kannski að kennurunum að kenna þeim á þennan vettvang sem Algjörlega. Börnin á heimavelli. Já, við náttúrulega höfum verið að halda námskeið og málstofur og fyrirlestra og höfum verið að upplifa það að þennan vettvang hefur skort. Þú hefur verið kennari, kannski ekki með sterkan grunn í ensku, alls ekki tæknihlutunum, því hefur langað til að þróa þig frekar í starfi, en allt efni sem til varðandi til dæmis að nota Google umhverfið og upp og annað, á ensku. Og þessan ákvæðum við bara félagarnir að henda í eina svona kennslu síðu með stuttum og hnitmiðum myndböndum, þar sem kennari geta farið inn á sínum tíma og sínum forsendum og elft sig í starfi. Já, það kannski minni pressa einmitt ef maður situr einn heima í eldhús eða stofu og horfir á myndband, heldur en að mæta á námskeið. Já, fengum við einmitt hugmyndina á þegar vorum að ráðstefnu á Sauðárkróki og þegar vorum að leiðinni heim þá kom Bergmann með þessa briljant hugmynd um að búa til heimasíðu þar sem væri fullt af stuttum vídeóum fyrir kennara til að læra á þau tæki sem að við værum svona, við teldum okkur vera ágæta í og þannig varð þetta til. Við þarna snýðum, þetta fyrst og fremst hugsa fyrir kennara en auðvitað geta allir sem að hafa áhuga að læra þessi tól nýtt sér heim vefinn vegna þess að hann er ókeypis og verður alltaf ókeypis. Engar auglýsingar eða nýtt. Þetta í raun og verið mikið hugsjóna starf líka. Já. Bara eins og kennslan. Eins og kennslan, já. Fer engin út í satt þess að verða mjög ríkur. Nei, einmitt. Og hafið ekki fundið fyrir því, þetta náttúrulega eins og þið fenguð þessa viðurkenningu og þennan styrk frá Rotary sem náttúrulega hlýtur að vera mikil upphefð og viðurkenning, en finnið ekki bara fyrir því almennt frá kennurum líka? Að sko ánægju og gleði með þetta framtak. Jú, algjörlega. Við fórum strax þess að við eittum heilu ári í það að byggja upp síðun áður nú fór í loftið. Þegar við erum báðir þannig að við setjum ekki frá okkur verð. Þetta var aldrei nógu gott. Nema að sé nógu gott. Og við erum sérst bæði með Twitter-reikning og Facebook-grúppu sem að myndböndin birtast og nýjustu fréttir kom á annað og það að slá í 1000 manns af 4500 kennurum sem eru áskrifendur að Facebook síðun okkar. Þannig að við erum mjög þakklátir fyrir það og við fáum mikið af fyrirspurnum og tölvupóstum og einkaskilabóðum og annað. Hvernig gerirðu þetta? Hvernig leysirðu þennan hlut og svo framvegis? Og okkur er það náttúrulega bæði ljúft og skilt að svara fólki því að, eins og ég segja, við brennum fyrir því að þetta nýtist betur sem sagt, skólunum og nemendum til hagsbóta. Á þessu ári sem að hún hefur verið í gangi þá eru, ég held að 2000 flettingar á síðunni Já. Sem við erum bara mjög sáttir við Já. Og við tókum sérstaklega eftir því að þegar COVID-bylgja 1 var í mars Já. Þá rauku heimsóknir upp og það náttúrulega þá einhvern veginn var bara kennurum ítt í að nýta sér tæknina kannski voru eins og til dæmis hérna á Akureyri þá var unglingum ekki kennt þeim var bara kennt heima og kennar voru bara heima á sér Já. Og þá náttúrulega bara þá verðurðu að nýta það hvort sem þið líka betru að verð. Þá voru kennari sem hafði aldrei nýtt sér tækni og þeim var bara hent í þetta verkefni, sko. Já, komist ekki upp með að þú hafið setið á grensunni fram að því, þá allt í einu var bara ekki boði. Hrindaði út í djúpulaugina. Já. Þannig að það má margt slæmt segja COVID-i, en varðandi sko framþróun kennslu og tækni, þá ítti það okkur mjög hratt áfram. Já.
sem bara sem starfstétt. Já, já, með þetta, þetta er gamla góða neyðin kennir naktir kona að spinna og allt það. Hvernig sjáuði fyrir ykkur svo framhaldið? Hvað er næst á dagskrá hjá snjallkennslu.is? Já, við erum náttúrulega með ákveðnar hugmyndir í gangi. Við erum sérst búin að vera að byggja upp prófabanka og verkefnabanka þar sem að kennarar senda inn og núna erum svo sem að tala við kennara og fá verkefni hjá þeim og koma þeim á rafrænt form og setja þau þar inn. Þannig að allir kennara geti náð sér í. Við erum rúfalega mikið í þessu starfi allir að finna upp hjólið. Sama hjólið, aftur og aftur og aftur. Já. Og við erum að reyna að rjúfa þessa einangrun. Þetta mjög vinsæll hlut á síðun okkar, starffræðiprófin, enskuprófin og annað. Þar sem að kennara geta að fara að leggja þetta fyrir rafrænt, minka þá aðeins vægi prófana að námi sig ekki eins prófa miðað og nota þetta meira sem stöðu tjekk og verkefna sem sagt, miðað nám. Okkar framtíðarsýn er að við erum að svona, reyna að finna fleiri kennara og erum komið með nokkra í siktið til þess að mynda að stækka púljuna. Við höfum okkar sér þekkingu og svona okkar áhugasvið og við erum að reyna að finna kennara með öðruvísi áhugasvið sem er að nýta sér tæknina í námi og erum komið með nokkra í siktið til þess einmitt að síðan verði svona fjölbreyttar og nýtist sem flestum. Við sjáum líka fyrir okkur að eins og snjallkennslanum byggði upp núna þá er þetta miðað við tækin sem við erum að tala út frá eða þú veist þessi vídeo byggja á eins og til dæmis bara Google, Gmail, Docs og allt þetta. Þá erum við með sérflokka fyrir það. iPadana og það. En í framtíðina náttúrulega viljum við sjá þetta líka námsgreinabundið, þannig að það væri þá sérflokka fyrir hverja námsgrein fyrir sig og jafnvel fyrir stig og þá þurfum við náttúrulega kennar á yngsta stigi og fleiri að til að hjálpa okkur með það. Það er svona næsta skrefi á breytaðis skipulæginu og það verður ekki bara tækin heldur líka námsgreinarna, þannig að ég geti farið hlutin. Frábært, þetta er ótrúlega magnað starf og bara ég held að ég geti sagt fyrir hönd kennara stéttara, mér heyrist að þú veist, það er ómetanlegt að eiga menn sem eru tilbúin að leggja þetta á sig, því að það þarf alltaf einhver að leggja svona hluti á sig til þess að hrinda þeim úr vör. Já. Ég segi bara, gangi ykkur vel áfram, hvet alla til þess að kynna sér snjallkennslu.is og þetta, þennan fjársjóð sem þeir eru búin að safna saman þar. Bara gangi ykkur vel áfram, stráka, takk fyrir að koma í þáttinn. Takk fyrir okkur.